Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiymay. Hamuychis chimparimuychis k'askarimuychis qhepakuychis kay kanalpi kay atichaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa José José nisqata pay takirenqa kay ninaj sut'uynin nispa chayta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqesqa piedras de colores guión medio PV 3XC nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj chantapis mañariyman kay runa masinchis kay México suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta chayman jina pichus rejsinqa kay videota pichus tinkonqa kay videon yachanqa pichus kay takiy runa chayman jinata astawan ichapis uyariy munanqa takiyninta manaña kaypichu kay takiy runa kay pachapi kawsasan takiynin imarayku sumaq kunkanman takirik unay kunan chayta qhawarisun uyarisun kunan rimarisaq kastilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy martes les traigo al artista José José. Él nos va a interpretar la canción Gotas de Fuego. En quechua, Ninajpa Sut'uynin. Eso es lo que quiere decir. Eso es lo que vamos a escuchar y ver si es un vídeo. Pero ustedes ya saben que este artista es conocido a nivel mundial por todo su logro con la voz preciosa que tiene. Y sabemos muy bien que es de México, así es que vamos a pedir a los hermanos mexicanos que comenten todo lo que sepan del artista. De esa forma siguen apoyando su legado de José José. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Piedras de Colores guión medio PV3XC. Por él vamos a ver esta hermosa canción. Veremos de qué se trata y como siempre lo que yo sienta entienda con respecto a la canción voy a comentar. Ahora sí, veremos de qué se trata, ¿eh? José José, Gotas de Fuego de 1977, cuando yo tenía un año de vida. ¿Cuántos años se han pasado? Seguimos escuchando esta canción. Tu silencio es mi tortura, amor, vuelve a mí. Sé que amarte fue locura, no puedo vivir. ¿Ustedes de qué piensan que se trata esta canción? Para mí es una canción de un amor tan fuerte, tan apasionado y al mismo tiempo de un sufrimiento interno. Eso es lo que puedo decir por el momento. Qankuna llaqta masis imaman kay takiy ninkichis. Noqapaj khuyakuymanta imaynatachus anchata munakun uj qharita uj warmita chanta chay munakuynin nanachin sonqonta. Uyarina imanispachus nimonqa. Bueno, espero que les esté gustando la reacción. Como siempre les voy a pedir que me vayan apoyando. Les dejo el link de PayPal para que hagan sus donaciones y si no pueden hacer donaciones, hay otras formas de poder ayudar, como suscribiéndose, comentando, compartiendo este vídeo y al mismo tiempo viendo el vídeo de principio a fin, más sus publicidades. Y no se olviden de qué parte del mundo me están viendo para seguir viendo qué países se están uniendo aquí. Porque es importante para pedir a esas personas que sugieran a sus artistas de esos países. De esa forma vamos a ir conociendo sus pensamientos, mediante el vídeo vamos a ir conociendo su cultura y tantas otras cosas más. Por eso es importante. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Yanapawaychis, chayman hina k'aytuta hina PayPalman saqesani qankuna munasqaykichis churanaykichiswan ma atinkichis chayri yanapawankichisman qhawarispa kay video qhelqarikuspa chaskis apachimuspa chaywanqa yanapawanchis chantapis video qhawarichis qallasqanmanta hasta tukukunankama. Y kunan qhawarinallapuniya. Mi canción abrió la puerta de mi soledad. ¡Qué dolor! Desgarrándome las penas que quise ocultar. Hoy en el bosque veo el mar, el mar es hierba, la noche día y cuando llueva, gotas de fuego, gotas de fuego. Sé que voy a enloquecer si no te tengo a ti, si no te puedo hablar, si no estás junto a mí, si no te puedo ver, yo voy a enloquecer. Amor. Qué cosa más bonita esta balada. Preciosa voz. La letra es poesía total. Es una intensidad de amor y al mismo tiempo dolor, como he dicho. Es una quizás ruptura de una pareja o quizás es una despedida de una persona querida, amada, se murió y se fue al cielo. No sé, pero es un amor que enloquece para mí. Esos amores, yo creo que en la vida muy poca gente lo ha sentido y muy poca gente lo ha sabido obtener. Esta canción es preciosa para mí. Preciosa porque es un legado de José José para todos los mexicanos y el mundo. Yo recuerdo a muchas de mis tías y de mis amigas, a sus madres, escuchar este tipo de canciones cuando yo ya era un poquito grande. Cantaban, lloraban, porque hace sentir y hace que se haga un nudo en la garganta. Noqa nini llaqtamasis kay taki ya umumuyasqapis kanman hina takimun imarayku nin chinkasaq manaña atinichu kay khuyakuywan kay nanaywan imata ruwasaq mana pay kan mana kaypichu payqa chinkan ichapis chay sawarakusqa t'akanakun, Ichapis warmi o qhari wañupun chayman hina chay munayninwan imata ruwasaq nin umumuyusqa hina may ladumanpis chinkayman nincha ancha sumaq kay taki. Noqata kay sunquy nanachiwan uyarispa imarayku qankuna ñawirisankichis uyarisankichis imanispachus takiwan. Kay pachapi uchika runalla kay hina khuyakuyta hap'ikun kawsayninpi. Imarayku wakinkuna ma yachankuchu imaynachus kay hina khuyakuy. Chay khuyakuyqa nanachikun, Chayraykus kay hina takimun. Chantapis kay José José nisqa kay takiy runa kay takiyninta saqen suyu Mexicopaq kay hallp'a pachapaq yuyarinanchispaq imaynachus karqan khuyakuy, Chayman hinataq kunan uyarisanchis. Chayraykus noqa niykichisman maskha runata uyarirqankichis kay takiyta uyarispa waqayta nimuychis chayta. Bueno, espero que estén disfrutando del vídeo. Así también quiero enviar un gran saludo a todas aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Para todos ellos y para todos ustedes, tengan un buen día. Qankunapi llaqtamasis, munasankichischu uyariyta astawan. Chayman hina apachiy munani pichus qhepakun kay canalpi, pichus chaski aparichimuwan, pichus qhelqakun chaykunapaq hatun napaykunata qankunapaqwan. Y allin p'unchay kachun tukuypaq niriymanchu manachu ari, kunan qhawarinallapuni. Quisiste terminar y admito tu razón. Pensaste que quizá sería lo mejor marcharte y olvidar los besos y el amor. ¿Quién podría olvidar cuando ama de esta forma? Yo creo que nadie. Pitaq qunqanman kay hina khuyakuspa. Mana ni pi qunqanmanchu. Imarayku sunqunkumanta kay ukhumanta pacha khuyakurqa uj warmita qharita niyman. Yo creo que desde lo profundo de su ser ha querido una persona para cantar así, ese dolor y ese amor también. Sé que voy a enloquecer si no te tengo aquí, si no te puedo hablar, si no estás junto a mí, si no te puedo ver, yo voy a enloquecer. Amor, vuelve a mí. Quisiste terminar y admito tu razón. Pensaste que quizás es preciosa. Es una obra de arte, como se puede decir, arte pero en música. ¿Qué puedo decir de este artista? Si escucharon sus canciones, son así, te hace sentir un abanico de emociones. Al menos aquellas personas que ya han sido rotos su corazón. ¿Sí? Esas personas ya entienden un poquito del amor. Esas personas, yo creo que escuchando esta música se ponen a llorar. Noqa niyman kay taki kasqan sumaq ruwasqa kay jallp'a pachapi. Chantapis nini, pichus uyarin kay takiyta sunqu p'akisqaqa, waqarincha imarayku chay uyarisqan kay takiytaqa ukhunchistapis kharkatichinman hina. Gente, ¿qué más les puedo pedir? Que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Runa más, Sky. Mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya generospi uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq. Chantapis mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis noqa apamunaypaq chayman hina astawan takiy runas riqsirisun y astawan takiykunaspitaq waqarisunchis kusirikusunchis. Kunan tukuchina uyariyta. Marcharte y olvidar los besos y el amor. Tu silencio es mi tortura, amor, vuelve a mí. ¿Cuántos piden eso? Sé que ¿Cuántas? amarte fue locura. Muy pocos No amamos. puedo vivir. Mana kawsayta atinichu, Chay chika munakuywan, chay chika nanaywan. Guau, de su álbum de recuerdos, dice, primero, no sé si es el álbum Recuerdos, pero aquí dice Recuerdos, buenos días amor, solo tú, te canto solo a ti, como ser diferente, gavilán o paloma, si alguna vez, si no eres tú, amar y querer, gotas de fuego. Oh. Preciosas canciones. Aquellas personas que ya han escuchado esas canciones saben de lo que estoy hablando, porque yo he escuchado algunas y algunas he reaccionado también. Así es que gracias por escuchar, gracias por estar hasta este momento. Como siempre voy a compartir el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes visiten y si ustedes quieren suscribirse a ese canal se suscriben. Están en todo su derecho y pueden hacer lo que ustedes quieran. Pero al mismo tiempo pedirles que den me gusta a esta reacción, compartan, comenten, suscríbanse y así me van a seguir apoyando. Llaqtamasis ñawiripuykichis chay ima ima takiykunash karqa kay álbum nisqapi, chayman hina saqesaq q'aytuta hina canalmanta maypichus qhawarishanchis kay videota qankunaman qhelqakuy munankichis chay qhelqakuychis. Chantapis mañariykichismi makisituykichis uqhariyta qhawariyta kay video tukukunankama chaywanqa yanapawankichis qhelqarikamuychis chaskis apachimuwaychis chaywanqa astawan ñawpaqman puririsun kay canalpi. Kunan kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi.